Hana lakoe tamita lakoe. Hana lakoe, hana carông cit bak peugah aneuk. Dak bèk tayue buet. Nyoe keureuja meusapeue Teungku mah. Tahék ata. Ho ka ureueng dum. Capah. Capah, capah. Capah. Peue capah neuba, Kak Cut? Nyoe capah Amerika nyan hai. Kiban teuma capah Amerika nyan? Nyan hai ka kalon. Paih raya-raya ben ah. Lé raya Dubai lom ah. Oh, ka raya ngon Dubai mantong nyan. Tapi lheueh lom. Oh ya, Kak Cut ah. Harô deh tapi asam ah. Ya keuh. Na kacok. Padum teuma saboh? Nyang keunong 1,5 juta, sabab lam ubeut. Na cit rayeuk lom i rumoh ideh 2 juta. Oma, Kak Cut mahai that, hana péng kulom paki. Ma meunyoe hana péng, peucak tanyong-tanyong capah gob man. Hai kupiké tanyoe murah sama lagèe capah nyang na di Aceh. Dan mangat dumpeue carông neumukat kacang, bèk na neumukat nyoe ka neumè capah teuma. Hai kah nyoe peureulèe ka mukat cit lagèe Kak Cut mukat. Nyan cara teuma Kak Cut. Hai pakriban cara keu ka ba-ba taloe jalan, nyoe ka mukat kacang ka tanyong. Soe na bloe kacang kah? Mai rakung keu nyan, keu that malèe kunyong mukat barang ba-ba bak jalan. Kiban cara? Hanya malèe keu ba-ba bak jalan ka mukat online mantong. Oh, nyoe cit Kak Cut ah. Ilôn kumukat kacang online tong. Alah, Kak Cut kujak jinoe aju bah. That bangai ka tuha meubarang hai toh bubleung.